Díomh is mis an níomh ní bhréanáin agus inniu taispeánaí mé díomh conas an phrog seo a dhéanamh. Is iad na phairseatóirí teastáil ná scoop féindála, uisce, mórla, peint dhearg, peint buí, peint glas, peint dheobh agus peint bháin. Ar dús, fáinne tú píosa mórla agus cruthaíonn tú líróid le do lámha. Ansin, déanann tú poll mór isteach sa mórla chun puta a dhéanamh. Ansin, casann tú an puta ar a thaobh cosúla seo. Fáinne tú 2 píosa de mórla agus déanann tú na súla. Ansin, fáinne tú píosa mórla eile agus cruthaíonn tú cruth cosúla uisbhíonn le do lámha. Ruaigh síos ar an uisbhíonn le do mhéar chun an teanga a dhéanamh. Ansin, cuireann tú an teanga isteach sa bhéal agus cuireann tú na súla ar bharr. Anois táimid chun an phrog a féinteáil. Ar dús, fáinne tú an féint bháin agus cuireann tú é ar na súla. Glanann tú an scoop féindála agus fáinne tú an féint dhearg agus cuireann tú é ar an teanga. Glanann tú an scoop féindála arís. Ansin, fáinne tú an féint glas agus cuireann tú é ar an phrog.
Glanan tú an scúb féintála don uair deireanach, agus fáin tú an féint jobh agus cuireann tú líne leis i lár an teanga. Ansin cuireann tú spoite amháin ar gach súil. Anois tá an phrog déanta. Go raibh míle maith agaibh.